December. O, di may paleras. Sorry na kayo eh. Handa sa Noche Buena. 1, 2, 3, go! Noche Flan! Sorry. Matalansip lang na Okay. Food. Food. nanalo. Ay, ano kami nakita dyan? Meron na. Ay! Okay. Food. Ayun! Ulam sa karinderya. 1, 2, 3, go! Katalata! Okay. Dapat may mic. Food. Food. Okay. Pulutan. 1, 2, 3, go! Sisiyaw! Itaw! Kasi naman itaw! Kulay sa bahay kubo. Go! Wala yan responsibility. Ewan ko ba ah? Wala pa kayo napapanalunan ha? Laman ng ref. Go! Lugar. Tourist spot sa Pilipinas. Sikat na mall sa Pilipinas. 1, 2, 3, go! Festival! Okay, go! Tao. Atletang Pilipino. 1, 2, 3, go! Lydia. Lydia de Vega. Julie Vega. Basig na. Sana all nananalo. Okay. Baka kayo, unique. Dalawa, wala pa. Huwag kayo ba kasi ano nila eh. Meanwhile. Go! Sisiyaw! Brand ng kotse. 1, 2, 3, go! Toyota! Alden! Dalawa ko. Pinagdalala ka, yun nilang katira. Okay, next. Oy, may shot tayo na. Go! Dapat dito may pagkakasaya. Mayon. Hindi. What's your name? Maganda. Basa. Alam na. First down. Naiinip kasi dito. Say hi! Tumingin ka pa naman. Babasa. Malamig. Pwede. Japan. Bring me something with a Disney symbol. Bring me something with a Disney symbol. May Disney What's your symbol. shirt? Oh, yeah! Bigyan na siya! Ayan. Winner! Yay! Oh, get the prize! Get the prize! Pick a prize. Yeah, si Mitty. Okay, Wow. next one. Bring me an uban. Uban. Alam mo yung uban? Uban. Kakabunot ko lang dito. Ibang tao. Uban. Isang buo. Oh, ito, isang buo. Oh, Aya, pick a prize. Ta. Sige, sino yan? Si Jo? Si Mama. Si Shan? Si Mama. Si Mama. Si Mama. Oh, Tita Tess, dali. Wala ka. Best na eh. Ikaw! Ikaw ang dinala ko eh. Okay, ano kakatayin mo? Best singer ah. People gather kicked, stomping on your dream. Cross this fine old world and keep spinning around. I've been a puppet, a poker, a pirate, a boy, a pawn, Oh! can't deny it. But in the rain,
ate. Number 1, Sean! Contestant number 2, Yumi! Okay. Contestant number 3, Joe! Pero ang winner talaga, si Kuya Sean! Yes! Okay. Okay. Bring me a rock. Bring me a rock. Patingin. Ano ba yan? Nawala si Yumi. Okay, Yumi pili. Aray ko. Last one. Tumalsik pa. Tapos nga. Bring me. Balik natin. That's it. Happy New Year. Happy New Year! Photo, everyone. Group photo.